Herkese merhabalar. Yörük Kızımdan Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yemek tarifi dışında farklı bir tarifle geldim. Malum kış ayı geldi, hastalıklar başladı, öksürükler başladı. Doktora gittiniz. Öksürüğünüz hala geçmiyorsa eğer bu tarifim tam size göre. Ben de yıllardır uygularım. İlaçların dışında tabii ki alternatif tıp denen bir gerçek de var. Benim de kendim ve çocuklarıma uyguladığım sadece 2 malzemeden oluşan güzel bir tarifle geldim. Umarım tarifim size yardımcı olur. Öncelikle tavamızı ocağa alıyoruz. 4-5 yemek kaşığı pekmezi tavaya koyuyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı. Yağ eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Bu kolay tarifi kendiniz ve çocuklarınıza gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Balgamı söktürüyor. Kuru öksürüğe özellikle çok iyi geliyor. Gördüğünüz gibi yağ eridi. Hafif kenarlardan ısınmaya başladı. Tavanın altını kapatıyorum. Karıştırarak soğumasını bekliyorum. Size önerim mutlaka tahta kaşık kullanın. Demir veya plastik kullanmayın. Video izlerken de küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup zil sesini açarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde. Tereyağlı pekmezli karışımı hazırladım. Cam bir kaseye ya da bardağa koyabilirsiniz. Soğuduktan sonra sabah akşam tüketmeye hazır. Afiyet şifa olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.